Jotono khulumbai kya kaisa kobongmung sini sang di obijano tuiwe hainai 2 tarik Desember sini Greater Tipralen ni bagwi jeng Dili obijan thangnani bagwi Tiyar unglajak 2 tarik 3 tawo sini Dili obijan thangnani bagwi thik khaijakha 5 tarik 6 tarik go sini Tipra warriors, TW warriors, YT warriors by Dili ni Jantar Mantar sung kaisa dorna rojagnai hani bagwi sung thungno ready khaijak prai 1200 sini enlist sungkha sini o register khaijak ni badaibu joto tiprasa tongnai rok flighting thangnai Dili o tongnai te Dili ni asepase tongnai joto sini tiprasa lokorokno koijao o Dili Jantar Mantar phaiwi sini bubagrani netrite Greater Tipra phai manjak phainani bagwi sung almost thangnani thung ready khaijak sini joto volunteer khajak medical team tongo nini TW ni volunteers tongo sung displaying babe jotono sini o Dili dorna no khainani bagwi sung preparation na laijak tei ang appeal khainani musugo sini joto YTF warrior TWF Tiprani joto tangkra gongno ang koinani musugo sung oro jagao sini Greater Tipraland movement no success khainani bagwi nirokoroni joto ni sohjogita nangbo sung tongkasang ni bisingti sini constitutional rights ni bagwi sung kaham khe sini naithathau khlaiwi sung sini movement no phunogui phailene sini omo paithak choba sini bubagrani trite sung ma khaimani nirok joto no saimano sini tiprasaro lai thangnai 75 bosoro sung sini odhikar maya ngui tongmani o maya no sung sara India ni lokorok no sung sini odhikar samani khorang no khanaronani bagwi sung phainai 2 tarik ni simi lamro lai tong nirok no omono koinani musugo nawo tongto tuiphano joto tiprasa tongko sung lokorok sini movement success khainani bagwi nironi chubachu bilai khe nangbo nironi surimung nironi khulumung jotoni ashirwad jeng nangbo kaham kwrung khlaiwi chini je warriors dog chini choba khainani bagwi thangnani hwnoi tongnai rokno kaham kwrung khe kipilwi phaiwi manthokni jotoni wansomung te surimung tongnani hwnoi tini Dili o black kasangmani jora hani bangai ang moito khaironi musugo sini je Tipra warriors sok light bedding kaham khe tibe jadi kasangma jorawo sung aro Dili o tongnani bagwi preparation ungnani nangnai samung nangmung to bebag na tongnai phiaba jotono janja personal ni light bedding kisa tongjanai ro arrange khaithang khainte train nombo osubida gmiaja omosung manaine chini helpline tongnai joto Tipra warriors rokno sung provide khainai social media ni bisingte sung roya phiaba chini warriors rokno sung contact number details roi renai teibu je sia thangnai rok boroni janja block committee rokno ang appeal khainani musugo janja block committee janja elakani je sia waispan Dili thaya korno kaham khe naikolnani bagwi block committee rok daito nadi tani khe Dili haikaisa sohor thangui tongnani jate chung kmaya na tui jate chung oroi poroi ungya na tui jotono block committee rok daito mananai janja loge block committee ni amsai ni je movement no thangnani bagwi movement no thangnai no koinani musugo nirok jotono sini block committee ni president ni number TWF Tipra YTF ni president ni number nawi collect khai nana ni nangnai tani hingke chung jekono somoyo emergency purpose samung nangkha hingke contact khai mananja paithau ang omono koinani musugo sini o soba sung success sungnai sung asa khaiyo sini bubagra netrite sung jekphano buskangni o soba no success khainani nangnai te chini adai chini manthai adai khainani bagwi
जों जतनो खा बाक्सा खा थानसा खलायबाय दिले अभियान सफल खायलायबायनाय होनै जतनो समाय दांबाय थांलायबायनाय जतनो हामबाय खुलुमबाय।